Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Añasmantawan atuqmantawan. Hay, Awicha! wiraqochay, Unay pachapiqa uywakunapis munaytas runahinaraq parlariq kasqanku. Chaymin kunan willarimusqaykichis awicha añasmantawan hinallataq q'illu muranayuq wayna atuqmantawan. Chaqay machu illampu nisqa urqu kinraypin huk awicha papaqallpa patapin papata tallmaykushkan. Chay urqu kinraymantataq phawaykamushkan huk wayna munay q'illu p'achayuq wayna. Payqa phawaylla phawaykamushkan hinaspan awichaman taripaykun sayk'upa sayk'uyraq. Imatataq kay peruanki? Naqhamantaña millayta chaypi k'umurashanki. Hamuy awicha, hamuy! Kayllapin noqa papata tallmimushani. Ichapascha kanman nispa sapan awchallan kakunipas wawaykunapish ashkan. Ama k'amiwaychu ari wiraqochay, ama k'amiwaychu wawitay. Waq! Yaw awicha! Ayna kaqtinqa chaqay urqu kinraypin ashka wik'uñakuna kashan. Wik'uñakuna? Chaykunata manachu qatisirqamuwankiman. Qampaq imallanpis kanmanya. Manachu munakuwaq wik'uñaq chupallantapis k'utuykuyta waq. Munayman ari, imaynataq mana munayman churi. Imaynataq wik'uñakunatari hap'inkiri. Paykunaqa sinchi phawrikuqmin kanku. Wawitay. Waq! Imaynatataq hap'inkiri. Ari. Chaqay wayq'u kinraypin rikumuni kanchata. Ah. Chayman qatiyurusun. Ah. Ñawpaqtaqa kancha q'asakunataraq allinta wayluykamusunchis hinaspataq wik'uñakunata chayman qatiykusun. Atiyman Hinaspa churi. chaypi ñak'asun, chaypi chicharrukunata allinta mikhuykusunchis. Waq! Q'aspatapis punta puntata mikhuyusunchis. Ah. Wawaykikunapis allinta ch'itinankama mikhuyunqaku. Waq! Haku, haku, imaynatapis yanapamusqayki ari wawita. Waq! Waq! Paykunaqa iskaymanta purinku wikch'usqa kancha q'asakunata allch'aq. Kay q'illu p'achayuq ratu ruwasqanpi hinan makintaraq k'utachikapun. Kanchata hallch'ayta tukuykuspataq puririnku wik'uña qatiykuq. Paykunaqa wik'uñatan yanarikunku qatimuyta. Usqhayta, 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 usqhayta. Chaypis qatiyarqamunchis awicha. Ari, payaqta. Hukkaq kay larumanta, hukkaqtaq chaqay larumanta qatiykamushkanku kanchaman wik'uñakunata. Phawaylla, sayk'uypa sayk'uyllaña awichaqa imallapaqña hawapi qalluntin phawashkan wik'uña qhipanta. Wawaykanmi ninkitaq awicha. Phawayapusarqamuy. Raqrayllatachu yachankumanri. Yanapawasunchis ichapas. Waq! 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 Ari, chiqapas ay wawitay, pusarqamusqa chikaqa yanapanawanchispaq. Usqhayta pusarqamuy wawaykikunata kancha qhawasakunamanta qhawamunanpaq yanapanawanchispaq. Manachayqa atiparquwasun wik'uñakuna. Mistiqa pasaq kusisqa qhipashan. Waq, ashkata wik'uñaykunata kunaqa. Pusarqamuni. Uña wik'unaypis qalachupalla kashan. Haqay china wik'uñitapas munay kashan kiruypaq hinallapuni. Wah, wawichiñacha wawankunata apamushan mana chikaq manan chicharronta mikusunchu. Wah! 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 Awichaqa manchayllataña wawankunata pusarqamun. Ama maqanakuychischu. Hinapuni qankanki. Qanqa ñawpaqta puri, usqhayta purimuychis. Hinaspan chay awichaq wawankunataqa hatun q'illumisti wiraquchaqa sapanka kancha hark'aqta kamaykachin. Awichara, kay horas kamari mana ukhurimunchu. Wiraqucha, wiraqucha, chayarqachu. Chayarqamuni. Imata tramitear kamari. Wiraqucha ama kamikuychu ari. Wiraqucha, wawaykunata chayarqachimuni, paykuna yanapawasunchis. Ya qan qhuñasapa haqay q'asamanta hark'amunki. Qantaq t'ampachupa haqaymanta yawa hark'amunki. Qantaq yaw qhuñasapa haqaylawman riy haqaylawman. Awicha, qantaq punkumanta. Ya wawitay, kaymanta punkumanta hark'amusaq. Waq! Ya mamita, noqaña. Waq! Waq! Sinchitan paykunaqa phawanaqaykushkan wik'uñawan kuska. Chaqa manapuni wik'uñakunaqa hap'ichkunchu. Kay qhuñasura charqama. Atuqllamanta ashwanpis hark'arikusunchis. Hamushan. Hap'arqayta munawanchis qhawya. Phawarikusun. Hamuy. Haytarqusqa. Hamuy. Chaypis hap'irquyki. Tulluchaqaykimanta hap'irquyki. Hap'irquyki. Kay thanta wik'uña wapu kasqa haytakuypaq. Ay. Huk wik'uñata chakinmanta taripaykun. Wik'uñataq simi hunt'ataraq mistitaqa hayt'arqapun. Mistiqa ch'inlla kirunanayninta chay k'uchupi tiyachishkan. Chay wik'uñaqa q'ala mistiq kirunkunatan challurqapun. Paytaq hina pitushkallan supay phiñasqa. Pasakusunchis. Imapis kachun, imapis. Harkamuy! Maytataq rinki? Ama chapamuymanchu karqan. Imami kay runata kayri apamuy wawaykikunata niwan. Qunqaymantataq wawapachakaq wik'uñan kancha q'asanta saltarqapun. Chaypin añas awichaq wawanta p'altarqapun rumi ukhupi. Sunqunanaytaraq hawapi qalluntinta ñawipis t'uhasqa. Sunqunanaymin rumi ukhupi awichaq wawan atirayashkan. Imapuni kayqa? Wawayma wawayqa. Maytataq rinki? Kancha punkuta wich'usqa. Haqay supay awicha mana hark'amunchu. Hamushan. Yaw! Supaypaq akasqan awicha. Imaraykutaq? Kancha punkuta wich'unki. Pasakunki kancha punkuta. Ay! Mamitay! Awichatapis tantaqarata hinaraq hayt'aspa qusparqachin. Wiraquchay, ama haytawan wawayma wawayqa. Ay wawitay. Ay kay supay awichaq huchanrayku kiruytapis q'alata chayuchikuni. Kirunta hap'ikuspa qapariyta qallarin. Hillukaymantan mana kiruyuq rikukapunku awichawan atuqpiwan. Ay, kiruyqa. Kay hinata wawaykunata rumikunawan atiykapuwan. Kay rumikuna atiykapuwan wawaykunata. Ay, manaykusataq. Chaqay atuq supay phawakuntaq pasakuntaq kanpis. Ay, manaykusaqtaq. Imanaykusaqtaq yaw. Yanapariwaychis. Yanapariwaychis. Hillu runakunaq rimaynintaqa manayá iyaw ninanchischu. Aswanpas kimsatawa kutitam yuyaycharikunanchis. Yahinamanta ichapas chanim kanqa hina iyaw ninanchisqa. Kaqllataq wayna sipaskuna, wawakuna, manayá yachaysapa runakunaq rimasqantaqa iyaw ninanchischu ch'ulla simi rimaypiqa. Aswanpas yuyaycharikunaykichis. Hinallataq wawakuna qankunapas taytaykichiswan rimariychis. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.